Mga dana. Naimbag nga rabi tayo manay gayem ken kakabsat. Welcome sa ating topic review. Kaya adda ka man dito yung kakabsat nga mangidanon kada kayo iti personal nga revelasyon or personal nga revelasyon kadigiti kakabsat tayo nga kadwa tayo tatang rabi. Ket sakbay man ti amin kablaawan kayo iti napintas ken naragsak nga rabi iyo. Ket amok nga nakatune in kay manen kadeti nga topic review tayo ket awisen kay kakabsat nga i-share deti nga link tapno mabuya ken manggigan dagiti kakabsat tayo nga dagiti kakabsat tayo tapno sang kamay sa tayo met lang nga makangeg kadagiti indanon iti Dios kadagiti kakabsat tayo nga personal nga revelasyon da kaday di topic tayo idi last Wednesday nga receiving in Christ in your life. Kaya manen, welcome. Siak iti facilitator sa tangarabi. Ket sang kamay sa tayo kung mga wat iti bendisyon iti Dios kanya tayo tatanga rabi. Ket sakbay nga rod nga interrogyan detoy awiseng kayo nga maki pagmaysa ken awagak met muna dagiti makadwa tayo tatanga rabi ket kumablaaw damit kanyayo. Yeah, so yes, ay bak dagiti kadwa tatanga rabi ket yunak nga awagan ni Brother Jay kumusta met ken kumablaaw met kanyayo tatanga rabi. Kuya Jay? Thank you, bro. Ket anak man dating gundaway gagayem ken kakapsat nga kablaawan digiti kakapsat tayo iti San Nicolas, especially ken Gerald Cabildo family amok nga adadaket talaga nga kwa agbuy-buya ken kastamet ken digiti dadumong pay nga amamo tayo ket kablaawan kayo no gagayem ken kakabsat no dating nga lingket ada kanyayon ket mabalin yung i-share. DJ lang bro. Yes, thank you so much Brother Jay. Yeah, magustok man deti isem mo tatang rabi. Kapsat kaya awisik met nga kumablaaw deti sumarno nga makadwa ti tatang rabi. Wagak man ni Sister Jean ta umay met kumablaaw kanya tayo tatang rabi. Sister Jean? Yes, thank you so much, Brother Paul. Naimbag nga rabi tayo amin gagayem ken kakabsat, ket agkakadwa tay amin nga agdengeg iti sasaoy iti ni Apo Dios, babaen iti revelation na iti tumunggal may sakada kami, ket kablaawak met iti contact ko ita sa Nicolas ni January. Ket agdwa tay amin nga agdengeg kadetoy nga topic review. Good evening. Okay, so thank you so much Sister Jean. Talaga nga daktal sa iti revelasyon iti Dios ing katatang rabi kasi kas kadakkel det eyeglasses mo. Yeah, mabasa nga nalaing det topic tayo tatang rabi. Okay, so iti maikatlo nga kadwa ti kabsat ket may isang nga naayat nga kabsat tayo met nga agserserbi iti Dios. Ket hangko bayagenan nga awagan isuna ta isuna met ti kumablao ken mangyam amo iti pagina kanyayo. Awisak man ni Sister Janet. Okay, ni Sister Janet siguro connecting pa lang kakabsat awam met iti sumrek nga camera na. So bali ni Sister Janet iti may sapay nga kadwa ti tatang rabi kabsat. So while waiting nga agplastar di connection na ket pagpray tayo kakabsat nga maka-enter to met lang ket manggigan tayo met lang iti personal nga revelasyon na regarding kadagiti topic tayo iti Wednesday. Okay? So sakbay man ti amin kakabsat. So yes, praise the Lord, answered prayer. Nagalis to iti pinangsungbat iti Dios iti karkararag tayo. At nga dagosen ni Ate Janet.
MG pala background na kakabsat iti makita. Yan, so habang paspastaran natin Janet, yan, so adan ni Ate Janet ni kakabsat, kit Ate Janet, kumablao ka nga rodin tatno manggiganmet digit Yes. contact sa pamilyam iti kablao mo kanya da. Nimbag nga rabite manen kagayem ken kakabsat dito kami mga roden nga umaygun unoy kada kayo kaya nga oras inte pinagkakadwa ti sasaoy ti Dios ket agyamanak yun una ko ti pinagyaman ko ti pinagimay sayo kada kami nga rodaya ket inda ka nang mikat kadwa naging ganat malpas kidetoy agyamanak ken nimbag nga rabite amin kakabsat ti kagayem. And yung bag nga Rabiim, Ate Janet, set magustok man yung baga Ate Janet nga makipagkadua kayo kanyami, aging ganang malpas dati topic review tayo. So dagiti kakabsat iti kadwak or kadwa ray tatang Rabiim nga mangidanon kanyayo iti nakapinpintas nga sao. So dapat kayong kabsat naka-enter ni kabsat tay nga ni Mian ket Sister Mian kumablao ka nga roden. Okay, a blessed evening kakabsat ken nga gayem awisan kay man nga rod nga makipag-adda kada kami din ganawan pa sa nga topic review ken sa we hope nga enjoy kayo dito nga topic review kakabsat ken nga gayem. Di lang kuya. Yes, thank you so much Sis Mian. Yan. So kompleto to yung kakabsat, kompleto dagiti mangidanon kanyayon iti nasantuan nga sasaw iti Dios ket kunak awisen kayo nga makipagmay sa kanyami at dingigan nyo ano saya at digiti personal nga revelasyon ken application dito munggal may sa tapno i-apply payment lang iti personal nga bagi tayo ket sakbay mga nga rugyan ti kakabsat awisen kay nga rod iti may nga kararag ket rugyan payment lang dati nga aramid babayan iti pinagdawat tayo iti bendisyon iti apo tayo nga Dios ket agdumog tayo kakabsat kumararag tayo. Spray. Amami nga nasantuan, nagyamang kami Lord, itibiyag iti tumunggal maysa, kadagiti kabsat at tang rabi, nga mangidanon kanyami, iti personal revelasyon da regarding kadi topic review, iti last Wednesday, nga napaolwan, iti receiving Christ in your life, kaya idawat nga po nga bendisyonan, iti tumunggal maysa, kaya siya kung maapo iti may tantanok, kadagiti sasaumi, kaya may danom mi, na nasaya at digiti nga revelasyon kadagiti kabsat nga agbubuhat at nangarabi ket bendisyon namet digiti kabsat kagayem nga agbubuhat at ket ikam apo iti protection tapno anda nga matem iti anyaman nga makaperdi iti panda pinagdingeg kadati nga topic review dawat yung pengarod apong na tultuloy mong papintasan iti internet connection mi tapno nalawag nga maidanom mi dito nga sasaom kanyada ket agyaman kami ket italik mi amin digitoy kan na kami apot na simpang nga panunod ken pinag karga iti puso mi tapno nabileg kinasantuan met lang digiti kami danon kadigiti kakabsat ken gayem mi dawat mi apo detoy nga kararag mi tinagan ni Jesus nga apo mi amen. Okay, so iti inte pagsaratan kakabsat ket di topic iti last Wednesday nga napaolwan receiving Christ in your life nga indanon kanya tayo ni Kuya Brother Dominador Pacbian. Yeah. So dagiti deti nga receiving Christ in your life ket ti key verses na kabsat ket makita di San Juan 1 verses 12 to 13 nga kuna na iti iloko ngem addamet dagiti mawat ken namati ken kuana isut gapuna nga inikan na ida iti kalentegan nga agbalin nga anak iti Dios. Yeah. So saan da ang nagbalin nga anak iti Dios kas iti gagangay apan nagpaipasngay iti tao ta iti ti Dios mismo iti amada. So deta kakabsat iti pagsentruan iti revelasyon deta so iti pinakamaintot na kumbaga ket dagiti magkakabsat iti challenges nga imbati kanya tayo ni Kuya Domeng na mabalin nga isu iti pagibasaran tayo na kuna na di challenge number 1. Yes. Nga simbreken iti ayan-ayat a relasyon ken ni Kristo. So iti panagawat ken Kristo ket maysa a commitment ken agnanayon nga ayan-ayat a relasyon. Ayatem nga rod ti Apo a Dios mo ti amin na pusom
kararuam panunot ken isu amin a pigsam babaen iti panagtungpal mo kadagii or kadagitay siguro panag pagayatan na. So deta iti umuna nga punto tay kakabsat. And ti may kadwa, kuna na ditoy, nagbalin ka nga anak iti Dios. So babaen iti pananggawat mo ken Kristo inikkan na ka iti kalantigan iti Dios nga agbalin nga anak na. Dayta iti kinasyasinom. Ya. So in biag mo nga rod ti biag ni Kristo at tadayta ti pudno a biag ti maysang anak iti Dios. Kaya iti may katlong point to discuss ikit na iyanak ka manen na iti spirito. So babaen ti panangawat mo ken Kristo na iyanak na manen iti spirito ay subli iti naperdi nga imahe ti Dios ken ka. Kas tamit ken iti biag nga agnanayon agbiag ka nga rod nga na inspirituan ket kas na isala ka nen babaen iti bilig iti Santo Espiritu. So dagiti kakabsat iti intayo binsa-binsay nga pagsertaan ket dinggen tayo dagiti personal nga revelasyon kadagiti kakabsat tayo datang arabi ket amok nga maka-learn tay kanya da babaen kadagiti inda-idanon nga revelasyon da datang arabi. Ket rugyan tayo kakabsat iti muna nga punto nga kuno natoy simrekkan iti ayan-ayat a relasyon ken ni Kristo. So ulitek kuno natoy iti panagawat ken Kristo ket maysa a commitment ken agnanayon nga ayan-ayat iti relasyon. So take note, maysa a commitment ken eternal agnanayon nga ayan-ayat iti relasyon. So ayatem nga rod ti Apo a Dios mo ti amin a pusom kararuam panunod ken isu amin. Pigsam babaen iti panagtungpal mo kadagiti pagayatan na. Yeah? So unay mga rod kakabsat nga awagan ni Brother J ta idanon na kanya tayo iti personal kung application na based kadeto nga discussion. So, Brother Jay? Okay. Thank you, bro. When gagayem ken kakabsat aya, simrek ka iti ayan-ayat ang relasyon mo ken Kristo. Dati kami gagayem ken kakabsat ket akwa. Mi relate ko lang aya dati before ka kumang mapan iti kwa iti commitment when di may isang marriage life kung naklatan sulat na kami iti may isang example ko dito. Ket before nga i-enter na kami iti kasi situations gagayem ken kabsat iti kwa adda DJ ko adda DJ commitment kun na namin dito gagayem nga DJ pinaki-commit tayo iti asawa iti asawayan tayo ket talagang agnanayon nga DJ makita tayo DJ nga talagang DJ una na pa lang ken maudi ket talagang da kayo mismo iti kwa iti agkay kaysa. So nagkikitan tayo gagayem ken kabsat dati ngamin ipaay tayo DJ commitment tayo ken Apo Dios ket haal lang gayam nga DJ kwa. Haal lang nga DJ puso tayo amin nga adda kanya tayo ket talagang itungpal tayo kanya na tapno na kasta ket maramiti nga talaga digiti pagayatan na. Ken DJ may kadwa gagayem ken kakabsat nga nakita ditoy nga panunuten tayo nga talaga iti nauneg before nga i-enter tayo nga talaga DJ relasyon tayo iti pada tayo nga tao ngimiti pinang-enter tayo nga talaga iti relasyon tayo ken Apo Dios gagayem ken kakabsat ket awanin hantay nga dapat nga agpanunuten no digiti talagang diretso tayo nga awaten isunan. Kasi di nga isuna ket kwa talagang isuna ket Dios tayo ket amo tayong isuna ket kwa nakanakdakkel nga talaga digiti nga ited na kanya tayo. So di maudi gagayem nga nakita kitoy ket talagang di awaten tayo mismo nga naimpapuswan iti kumit tayo nga di pa lang una nga panunot tayo gagayem ken kakabsat ket hantay to pulos nga dapat ko mga talikodanen digiti nga kwa digiti once nga pimasok tayo iti may isang relationship nga adda talaga digiti makunak nga test when no trials iti pinagbiag nim hantay to ko mga kwan hantay nga talaga nga talikodan digiti commitment tayo ken ni God kasi dati ngamin iti kayat na nga ibaga kanya tayo nga nakalawlawag met nga kunana iti kwa iti 10 commandments nga DJ umuna pa lang ket ayatem ti Dios kunana. So nga
Diti pa lang nga nakalawlaw gagayem nga diti kumadnan ket talagang isu nga dapat iti ubraen kuma iti maysa nga tao. So DJ lang bro. Agyaman na kabsat Jay iti revelasyon iti Dios nga indanon na hinka papaen ka dati nga punto ket kahit kumangi kan iti pasista di imbaga na kabsat nga awaten ken haanen nga talikodan. Yeah. So awaten tayo kabsat iti biag tayo akas maysa nga disipulo iti Dios nga deti biag nga inted iti Dios kanya tay kita napnuan iti awan iti mabalin tayo ng isukat so masapol nga deti commitment tayo nga agaramid iti pagayatan na ket antay dapat nga pukawen so deti iti maysa nga nakita dito kabsat nga base ka DJ in share ni brother Jay. Langarod intay mga rudmet dinggen kakabsat deti personal nga revelasyon iti nakabsat tayo nga gapo kini Sister Janet. Sister Janet. Sige, yung magaradi iti maning kagayem king kakabsat. Ket na nagpintas namin iti topic 1 tayo ya kunan simrek ka iti ayan-ayat relasyon ken ni Kristo. So kasi man nga rod ti kayat ni God once nga na-receive mo isuna, idi naawat ti dito gospel nga agapo king kuana, ket na-receive mo isuna, nga kailangan talaga nga magkaroon iti ayat-ayat a relasyon king kuana. Kasi kasla kumano aya, di kita asawaan ko na kata excuse ak pala di tawa na panahon anak pala ka engage kiti yan tiket ko anak gayam nga anak na asawaan ko nakmalang yan yan nakitkitan talaga di commitment no sumrek iti may isang tao iti relasyon makirelasyon at di commitment king kuanan so kunada nga ro di sinapataan daket for better and for worse so kasde iti pinakirelasyon tayo nga ro ken ni God nga anaman iti mapaspasaran tayo habang nakikipagrelasyon tayo ken ni God masapul nga mapatibker di relasyon tayo nga rod adaan tayo iti focus king kuana so paano tayo magkaroon iti focus nga rod king kuana so that it importante ti relationship natin king kuana ti pundasyon ti relasyon tayo king kuana so kailangan tayo nga amwen di ba ti agasawa ket habang agdenden na daket umununay ti relasyon da apay kasi habang agdenden na da makikita da jay ugali tunggal may isa kalak ket kas demet nga ro ti kayat ni God tatay nga makirelasyon king kuana tata umasidag ken umununay iti relasyon tay king kuana habang tayo basbasa iti sasauna asuro ko mati quiet time in the morning talaga iti for importante para magkaroon tayo iti relasyon king kuana talaga di umuna en tayo nga imit ni God iti inaldaw-aldaw tayo iti panagbiag. Tapnon kasta ket DJ relasyon tayo king kuana ket umuneg ket DJ commitment tayo king kuana haan nga mapukaw. So kasto ti kayat ni God kapot simrek tayon kailangan tayo DJ commitment tayo ket buo sa puso tayo kasi habang nga talaga nga mabaybayag nga agam mo kayo kini Kristo ket mapamahal mo di ba kasi ti agasawa mga agam mo dat mabaybayag ket mamammo dat ugali daget adad nga mamahal mapamahal ka king kuana adad nga maawat misuna buo sa puso mo sa isip mo sa kaluluwa mo kumbaga may sada kumbaga so kas mo tiket ni God may sa king kuana so kailangan adaan talaga tinuunog nga relasyon ken ni Kristo so when nakita ka talaga kenyak mo talaga nga ididamdamok matakot kaslalang baring-baring haan tatiket ni God man na talagang relasyon ko king kuana ko tay biyag ko ket ipaay ko king kuana kasi tinang kay Jesus Christ iti biyag na di ba no kit kita mga mingkit biyag na tinted nan so kas deme tiket na nga tatanga pinangikumbit ko king kuana ikumbit ko king kuana buo kasi buo sa puso mind and soul ako na natin so ibig sabihin buong buhay so yun enjoy lang sa commitment talaga lalo na sa will ni God, kailangan mag-enjoy lang talaga, i-focus lang king kuana. Yun lang kanya, Brad Paul. Thank you. Thank you so much, Sis Janet. Yeah? So, di ko na nakortateng iti makipag
maysa ken ni Kristo ket haan lang nga iti napintas nga haan lang nga dagiti napipintas nga sitwasyon na mapaspas sitwasyon iti biag tayo much more nga attend tayo iti Dios no dumteng digiti rigrigat iti pinagbiag tayo. So makipagmaysa ako na natay ken i-enjoy tayo lang and let's head focus in doing the will of God kasi dito iti kayat iti Dios kanya tayo kapsat. Thank you so much Ate Janet ket awag ak mga roadmate ni Sister Jean na idanon na kanya tayo med dati revelasyon na regarding kadati nga punto. Hindi nakamute ka. So, good evening, everyone. So, DJ, iti point number 1 nga kunana number 1. Nga DJ commitment with the Lord. So, kahit ko lang nga DJ verse DJ Deuteronomy 6:5 nga kunana love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength. So gapud DJ makipag commitment ka kani God ket DJ ipakitam talaga nga with all your strength is committed kani Kristo. Ket despite nga adu iti trials do not give up talaga nga DJ relationship mo kanya na ket haan nga pulos nga mawaan no ket di dapat ket tumibker nga nasayaat nga haan mo pulos nga iyadayo iti bagim ken kuana no ket di much more nga yesterday mo DJ lang Brother Paul mainayon ko ka DJ revelation da Ate Janet ken ni Kuya Jay. Yes, thank you so much, Sister Jean. Yeah. So, nakapintinda sa kapsa, iti revelasyon, iti nakaduwa din ang rabi. Ket iti bottom line na talaga di kapsa, ket mas hapol nga i-apply tayo. Digiti nga lesson iti life tayo. Yeah. Okay, so wagak met ni Sister Mayan at dinggen tayo mamet iti revelasyon na kadeti nga punto tayo. Sister Mayan. Okay, good evening once again kakabsat. So, sakmet kakabsat ket kadeti nga challenge point number 1 tayo ket ko lang nga i-relate iti kasta dua nga agasawa kasjay nga kasta anati gapunan no apay nga agpakasarda di ba gaputa adda iti attraction da iti may second maysa adda iti ayan-ayat nga relasyon da iti may second maysa iso nga di mapan izino ka agkasar kasjay. So kadeta nga kasakit nga panagkasar ket addaan da DJ promise nga DJ sa hirap at ginhawa kasjay. So kasi dapat met iti kasta talaga jimbangan Ate Janet nga kasi met dapat iti DJ panaki relationship ti ken ni God ket addaan ti iti commitment kung baka kakabsat ket iti commitment nga ayaten ni God iti buong puso kararwa ken panunot talaga nga iti imbagan Kuya Paul tatay nga in every situation dapat ket we must show talaga iti ayan ti love taken ni God through obedience kasjay kasi nagrigat man di kakabsat nga di kas lang no addaan ka iti relasyon ko makas lang for example adagayem ko kasi ket kas lang dapat ket 100% iti kasta iti panangi show ko nga ayatek isuna kasjay nga 50% lang kasjay. So dapat kakabsat ket as tatta nga addaan iti relasyon ken ni Christ dapat ket kasa kakabsat ipakitak talaga isuna nga ayatek isuna nga tipelang talaga nagyan di pusok iti bigbigat kakasiket idesdesar ko nga kanayon nga obra iti will na iti met panunot ko ket disi kanayon nga disi obraen talaga addaan talaga disi panag may sa talaga kan kanayon iti ikumkuman na kanya for example kas lang itatta ko mga kastaget nga topic review. So disiket kasta addaan nakiti commitment ken ni God masapul nga disi takderak dapat han nga disi
Kas lang adda ko maiti negative nga situation ko tatta kasjay wenno mabalin nga makapigil kanyak ket talikudakon kasjay. So in connected lang ka di si quiet time ko tatta bigat kakabsat ket dapat nga takderan to iti pamati te wenno iti panaki relationship ti ken ni God hantay dapat nga i-deny. So di met lang kanyak kakabsat. So, agyaman na, kabsat, may anti, yung kindanong nga revelasyon mo, pinang-share mo kanyam, iti personal nga quiet mo tatay nga ma-relate kada nga topiko tayo nga kinanadya nga haan tayo nga talikodan. Iti aramid ti iti Diyos. Kaya kasi dati kita meaning kita na-committen nga aramidin tayo juray at dadag iti pasamak iti biyag tayo. Kaya intay nga rin nga kabsat, iti may kadwa nga punto diti tatangarabi ket intay met antay mo nang basain. Ayan. Kung nanadtoy nagbalin ka nga anak iti Dios, so babaen iti panagawat mo ken Kristo, ini kan naka iti kalentegan ti Dios nga agbalin nga anak na. So dayta iti kinasasinom. Yeah. So in biag mo nga rod, ti biag ni Kristo tadayta ti pudno a biag ti maysa nga anak iti Dios. Yeah. So dinggen tayo kakabsat, digiti personal nga revelasyon. Digiti kakabsat tayo, kita una ikmet nga awagan ni Sister Janet, idanon na kanya tayo dati revelasyon na or application na. Kadati nga punto tayo. Sister Janet? Thank you. Okay, thank you, Paul. Wenaya, kung nanad siya nga mingkot, nagbalin kang anak ti Diyos. So, yan, after you receive Christ, diba, the promise na nga migta, ito text tayo nga, agbalin ka nga anak iti Diyos. Ket dito yung mga rod iti identity, iti may nga tao nga daan iti pamati wenno nangawat ken Hesus Kristo. So, bilang isang anak iti Diyos talaga, kailangan ka talaga mo't nga ibiyag wenno iyak DJ pagiging baro nga identity akas anak iti Diyos. So, nakita ko manggamin nga talaga nga kwayan nga dito iti nakapimpintas at talagang biyag. Iti ibiyag ko iti pagiging anak ti Diyos. Siyempre no may sakang anak ti ari kumbaga ket na may daydayaw ka, di ba? So kas man nga ro tahaan ko nga ilemeng wenno ibain iti pagiging asin Noah kasla kumay tatta ti pinagaramit iti wilnat kunan ni may antatay nga ti pagiging simrek iti relationship with the Lord ket magiging obedient ka talaga sa kanyang mga will. So kasi mo't bilang anak at talaga ni God, kailan ako maging obedient at talaga digijay may isang digijay bilbilin naman kenak itinal daw aldaw. So DJ ba faithfulness ba di kinapudno nga garamid iti kayat pagayatan iti Dios kanyak si DJ ti nakita ka talaga nga kas may isang anak ket dati pinagtulnog kinkwana dati man may isang nga inanak ngamin nga andaan iti buteng ti amana ket natulnog naraman ti bagbagana. So yun Paul ket kumalaga kabsat talaga nga iti exercise ko itatang bilang anak na kailangan ka talaga nga i-exercise DJ authority ni God iti biyag ko tapno ni kastaket adada nga ma-deserve ko dito nga pagiging anak ni God. So kailangan talagang ibiyag dito baro nga pagkatao kita ta akas anak iti Dios. Easy lang kanya call. Diyan na Ate Janet. Ayan. Kudulo una di in-share kanya tayo ni Ate Janet nga hantay dapat I mean kas may isang anak ti Dios hantay dapat virgin iti identity tayo nga yung ko mas may isang anak na tatno haanmet nga maperdi iti panagkita iti padating nga tao iti Diyos tayo or ni hanga maperdi iti panagkita iti tao babaen ti biyag tayo nga ken Kristo ayan siya. Okay so nayon tayo mga kabsat nga dinggen iti revelasyon iti kabsat tayo wisik man kabsat nga dinggin tayo iti revelasyon ni Sister Jean.
Okay, kakabsat. Timet kanyak DJ talaga ket iti kunana iti John 1:12 ket DJ true identity nga rod kas inaccept tayo ni Christ nga isu na iti Lord and Savior tayo ket adamit dapat ti boldness tayo nga mangi pasindayag or mangi paduyak-yak nga isuna ket Ama nga nasantuan iti life tayo. Ket maipakita as we embrace nga bilang anak na ti aramiden tayo met digiti karbe digiti nasayaat nga makapaikita nga isu na talaga ket ay isu na iti Lord and Savior tayo. Ket agtultuloy lang nga agaramid tayo iti pagsayaatan, iti biag tayo nga ni God mismo iti mai-glorify. Ket dijay adamin no kati dadduma ket agalumiim tayo nga kaslang ag-doubt tayo ngem dijay gayam doubt ket haan tayo nga entertainen kasi kunana ijay ket we have the right to become a children of God. So we should be proud and loud nga datayo ket anak iti Dios. DJ lang Brother Paul. Thank you so much, Sister Jean. Kadito yung danon mo kanya niya. Masapul nga, as may isang anak iti Diyos, masapul nga i-exercise tayo. Dati nga identity tayo. Kita tayo dapat pergen. Kita tayo garamid iti makaperdi. Kadeti nga identity tayo. Yes, so nakapinpintas ni kakabsat. Awisik man nga rodmet, kakabsat ni Sis Mayan. Tayo i-ibkas namin or i-share na kanya tayo dating revelasyon na. Okay, kakabsat. So, dito kakabsat, this is our true identity, a child of God talaga. So, kung baga kakabsat ket adat yu ti lubong tapnon kasta ket i-please taken ni God kasi dito man talaga iti dakkel nga responsibilidad iti maysa nga anak or iti family ko maket dakkel talaga iti responsibilidad iti anak which is DJ i-please DJ naganak kada tayo when naganak kanya kasjay kung bakit obraek amin tapno lang ma-please ko isuda kasjay. So how about can ni Christ met kakabsat when it comes to my obedience kanya na no kasanok met nga obraen di maka-please kanya na. So di kakabsat it's all about di faith talaga nga maipakita nga kanayon kanya na nga talagang in everyday when no in every where I am talaga ket kailangan nga daladalak nga kanayon DJ kasta DJ por DJ daladalak nga kanayon iti kasta DJ will na kanyak when no DJ purpose ko which is DJ ag-serve kanya na. So DJ kakabsat sakmet DJ talaga braek talaga DJ kaya't nakaslang challenge na nga kanayon kanak talaga DJ panagi preach iti gospel kakasjay. So braek amin dijay panag-preach iti gospel kada panag quiet time kakasjay tapno lang i-please ni God kasi kakabsat. Kung bakit DJ paunegen talaga DJ ayat ko ken ni Christ kasi deti man talaga iti pudpud no nga purpose iti biag ko. So DJ met lang kakabsat. Kuya. Thank you so much. Sis Mian. Yeah. So, hindi ko na nangartatay nga akas may isang anak arami din tayo amin iti kabalan tayo na arami din digiti pagayatan na or pagayatan iti Diyos tayo or ni Christ. Yeah. Okay, so adapi kakabsat ni Kuya Jay iso namit iti mangidanon pa kakabsat iti revelasyon na kadating point number 2 tayo. Kuya Jay. Okay. Sige bro, thank you. Kanyak med gagayam ket ko lang anayunan di kita imbagadan ket kanyak med gagayam ket dati ti bagbanganaim kanyak para kanyak ket DJ ko.
di pudpud nung identity tayo. Di anak na nga talaga nga pudpud no. Ngimawat iti pagayatan na. Ket nakinag dito gagayem ken kakabsat nga iti gayam imawat iti pinagayat ni Apo Diyos ket masapulan tayo met nga ibiyag aya. No nya met DJ inaramid na para kanya tayo. Kasla ko man DJ may isang relasyon manen aya iti amaken iti may isang anak nga ti anya iti kuman ti nga iti ikuman iti ama iti anak na ket dito anak na ket kasapulan na met nga agtulnog kanya na ta pa-check med gagayem nga iti may isa nga naganak ket hanamit nga kwa hanamit nga ipalubos di anak ng madikuma iti yubra na ket kas may isa nga anak nga kasapulan nga kwa nga kasapulan nga ibiyag nga talaga met dito nga sasaon ni Apo Diyos babaen di gito yung naawat ko kanya na ket kasano ba nga ibiyag ko aya so ipakita mismo DJ pudpud no nga kwa true identity nga as Christian or DJ pudpud no nga kwa pudpud no nga talagang naborn again so iti ngamin nga makita DJ may isang karakter iti kwa iti may isang Christian nga amin nga action tayo ket talaga nga makita kanya tayo nga naka-base amin iti word ni God so iti nga amin tayo ket amin tayo nga talaga ket ada iti karabangan tayo nga agbalin nga anak iti Dios so nga kas may isa nga anak ada talaga digiti makunak manen nga kwa nga nga panubog iti biag tayo ngem talaga nga ikaragatan tayo nga pasahan dito kasi isumet iti kwa isumet nga talaga iti kayat ni God kanya tayo nga kasapulan nga ibiyag tayo ken talaga nga paidalan tayo nga talaga digito nga sasauna ket digito iti nakita dito yung as a being a child of God na ipakita iti aglawlaw ko DJ true identity nga sumusurat kanya na kay DJ lang bro. Okay, so yaman na kabsat Jay, iti revelation mo. Kita pudno launay kakabsat, digiti indanon kanya tayo, di kabsat tayo, babayin ka dating topiko. I mean, dati challenge ka, nagbalin ka nga anak iti Diyos. So, naglagipan ti kakabsat, nga dati iti pudno, o nga inasasinno tayo. So, haantay dapat na virgin. Dati nga identity tayo, akas may isa nga anak iti Diyos. Okay, so intayo rin kakabsat, iti maudi kay may katlo ken mauding point to discuss tayo nga rabi ko na to naianak ka manen iti espiritu so babaen iti panangawat mo ken Kristo naianak ka manen iti espiritu so naisublin tinaperdi nga imahe ti Dios hinga so kas tamit ten iti biag nga ganayon so agbiag ka nga rod nga na-inspirituan ket kas naisalakanen babaen ti bilag ti Santo Espiritu so deta ti maudi nga intay pagsaritaan kabsat ket awagak man ni Sister Jean ta ited na o idano na kanya to iti revelasyon iti Dios kanya nakadati nga challenge. Well, kuna namin iti gigim ken kakabsat ket agbiag kayo nga rod nga na espirituan ken kas na isalakan babaen ti bilig ti Espiritu Santo so naianak manen so being always mailid ka iti Holy Spirit kasi isa ti application mo nga being anak iti Dios ket DJ lang Holy Spirit iti pag mangiga-guide ken ka amin nga amin nga decision mo ket i-base tayo kanayon dagiti revelation ni God babaen iti Holy Spirit ket DJ madi nga anatayon ket hantayo nga surutanen no ket di DJ Holy Spirit nga inted ni Christ kenya tayon ket
kas anak iti Dios ket agtultuloy nga agpalid tayo lang kadigiti sasauna ken iti Holy Spirit nga inted na kenya tayo. Okay, so thank you so much, Sister Jean. Awagak mamet ni Brother Jay, nayunan na. Dating challenge tayo kapsat. Kuya Jay. Okay, bro. Nimbag manin nga review kagayam ken kakabsat ket kuna na yung dati pointer ket naiyanak ka manin iti spirito. Babaen ti panangawat mo ken Kristo naiyanak ka manin iti spirito. Ni sublin ti naperti nga imahe ti Dios ken ka. Kastamet ten iti biag gaganayon. Ug biag karon nga na espirituan ken kas ni isala ka nen babaen iti pileg iti Santo Espiritu. When aya gagayam ken kakabsat digiti gayam nakaawaten aya iti baro nga biag nga impaay niya Apo Jesus kanya tayong ket talagang natutally healed kunak ta kumpleto ngamin aya DJ pinangited niya Apo Diyos kanya tayo kasi naiyanak tayo manin DJ ko pas life tayo ket talagang totally nga nadalusanin nga nisubli DJ holiness tayo or DJ original nga purpose ni God kanya tayo nga DJ identity tayo ratat nga bagbaga tayo nga talagang agbalin tayo nga anak iti Dios ket no sumango tayo iti kwa. For example lang kung magagayang ben kakabsat ket no ada iti appointment tayo or iti example iti trabaho DJ looking tayo ket talagang kwa amin nga pinagbadbado tayo ket talagang DJ naka good looking kuma. So no kitkitan tayo gagayam ken kakabsat iti no sumango tayo met nga talaga ken Apo Dios. Kasapulan nga talaga nga agbalin tayo met nga nadalos fully ken iti puso ken panunot tayo ket talaga nga awan iti ko makunak nga awan iti ma-entertain tayo ma-entertain no dikit ti talaga nga DJ godly ko nga talaga DJ ayan ti panunot tayo ket talagang adalang iti godly response tayo. So makita mismo kanya tayo DJ biag nga surot nga talaga kanya Apo Dios. Ket as truly born again nga talagang ipakita tayo iti pada tayo nga tao no ana DJ usually nga daily routine tayo nga iubra tayo as may nga Christian. So that they pinag-evangelize, pinag-follow up, digiti contacts tayo kat dati nga min iti kwa dati nga talaga iti daily routine tayo ken adupay nga kwa nga iubra tayo nga para kanya Apo Dios ket mamati ang gagayem ken kakabsat nga once nga nadanon tayo dati nga klase or dati dimanon tayo dati pamati tayo ket mamati ak nga iti maysang anak iti Dios nga imawat kanya na ket madaan tumet iti kasi nga kwa madaan tumet iti kasi nga process nga talaga iti pinagbiag na. So DJ lang bro. Yes, thank you so much, Brother Jay. So, untay pa yung roadmap, dinggen kakabsat, dati revelasyon iti Diyos. Ken ni Sister Janet, or ni Ate Janet. Okay. Diyan malakmanan Paul. Nakita talaga ito nga minagpesoya dito niyan nakamanen ti Espiritu. Tababayan ti panangawat ken Kristo niyan nakamanen iti Espiritu. Ket nakitak dito ket dito iti may sang na indaklan asagot iti Dios kada tayo wenno grace man ligat kada tayo iti inte panangawat iti Espiritu Santo mabaen inte nang-accept ken Jesus Christ iti biag tayo adjust tayo ken man nangisalakan tayo ket dito ng Espiritu Santo dito man iti mangmangted nga rod kada tayo iti takunanay iti ngamin iti Espiritu Santo ket iso ti counselor tayo iso nga dito iti kayat natatakot agbibiyag ko na abiyag nga rod nga espiritual so kayat nga sawen nga
ti inaldaw-aldaw talaga nga pinagbiag bilang adaan iti paro nga panagbiag nga kas iti nga rod baro nga identity na tayo nga anak iti Dios. Kailangan tayo nga ibilag agbiag tayo babaen ti bilag ti Espiritu Santo. So kas ano digito nga bilag ti Espiritu Santo nga intay bibiyag. Ti agbiag tayo nga nga pleasing ken di God. Nga kas ken nagtataket no yan iyari kumang ken naket when I have the privilege nga naikanen ti Espiritu Santo, when na-receive ko ti Espiritu Santo. So, kailangan talaga acknowledge ti Espiritu Santo tin moment by moment iti biyag ko. Kasi napaka-importante dito yung amin kakabsat dito ibiyag tayo ti kinada ti Espiritu Santo iti biyag. Kasi dito yung amin ti mangyat adayo kada tayo iti pag-distraction iti biyag tayo. No, amo tayo agdingog iti bagbagat Espiritu Santo kat niya dayo tayo iti distraction. So, nakita ko kanya ka talaga, no, at the times nga pakafulan ket ag-remind mo talaga di Espiritu Santo. So, kailangan talaga maging sensitive akang kanayon iti bagbagana. So, paano maging sensitive? Always talaga nga di relationship natin kay God, isubli tayo DJ. Kasi kung nana isubli di imahen di God din. So, kailangan tayo nga di relationship tayo palang ken di God. Yun unag tayo talatal talaga. Tapos kasta ka DJ presensya to Espiritu Santo iti biyag ko. Ket talaga nga ma-acknowledge ko ken talaga nga mariknak nga daken nga katal talaga. So yan po yan kakabsat ng gayem kailangan talaga lang maging sensitive and always talaga nga ibiyag ko talaga DJ ay embrace ko DJ kinaada kenyak iti Espiritu Santo akas may isang sagot ti Dios kanya. DJ lang Paul. Thank you so much, Ate Janet. So we should really be sensitive kada iti ibagbaga iti Holy Spirit kanya tayo. Yes. Okay. So kakabsat, dinggin tayo met iti revelasyon kanya tayo ni Sis Mian. Sis Mian? Kay kakabsat, nayunak lang man DJ kasta bagi da ate, DJ inshare da ate itatay nga DJ talaga ko na nagitiket na yanak ka manen iti espiritu. So dapat kakabsat ket agbiag temet nga rod nga according DJ pagayatan ti spirit ni Christ kadato isu nga isu iti adda kanya ti itatta. So ang agaputa dati ti lubongen kakabsat ket makiayon temet ten digiti trends kada digiti pattern dati nga lubong no diket DJ nga rod kakabsat we should live our true identity to Christ DJ nga rod nga di identity tayo nga kas a child of God kailangan nga agpaidalan talaga ti espiritu na. So ito'y kakabsat jimbangan Ate Janet DJ lang talaga ada dapat i-acknowledge nga kanayon DJ Holy Spirit ni Christ tapnon kasta talaga ket in everyday life ada talaga nga kanayon nga mang-remind di Holy Spirit kada tayo nga ante nga suruten iti pattern dito nga mundo wenno DJ sarili tayo lang nga will no diket di talaga based DJ willing iti Holy Spirit ni Christ or based DJ word na. So DJ i-share ko lang dito yung kakabsat nga DJ na learn ko di book iti purpose driven life talaga nga adat tayo lubong tapno iti for the preparation of eternal life. So DJ kakabsat agpili tayo talaga no anaba iti pagpaidalanan tayo ini ti spirit ni Christ when no iti lubong. So nga rod kakabsat DJ importante nga ada DJ we should be strong in the word of God and we should always acknowledge the Holy Spirit of Christ talaga tapnon mangidalan kada tayo as our guide talaga and kanayon nga mang-remind kada tayo. Di lang kakabsat ken kuya. Thank you so much, Sis Mayan. Yeah? So, in short, we should live guided by the Holy Spirit. Okay, nangigantay nga ron kakabsat, digiti revelasyon, digiti kakabsat ay tatang rabi, kitantay nga ron din baybagen, kita pampaynayunan ni Brother J, babaen iti application ken Samarina. Dito nga tayo pinagsasartaan.
Okay, so Brother Jay, kana ka man share mo man kanyami iti application. Mawalin nga application ken Sige bro, challenge tayo dahil. Okay, so Kuya Jay. may pag nga review man yan, gagayam ken kakapsat, ken intayon iti summary ken application na letting nga point tayo, nga kuna na nga may diti gagayam, diti Juan 1, 12, 13, nga madami digiti imawat ken namati ken kuana isud gapuna nga inikkan na edad ti kalintigan nga agbalin nga anak na ti Dios. Saan daan nagbalin nga anak ti Dios kas iti gagangay panakaipas nga iti tao ta ti Dios mismo ti amada. When aya gagayem ken karabsat sinubaya iti hanakayat nga agbalin nga anak iti Dios na nakapipintas launay gagayem ken kakabsat nga deti biag tayo akas may isang niyanak manen or kwa nga talaga ket agbalintay nga kwa di pinangdingig tayo nga imawat kanya na ket talagang agbalintay ko mga anak ti Dios nga kas kunana iti di point 1 tayo gagayem ket simrek ka iti ayan-ayat a relasyon kanya po Dios. Kaslamit lang iti applications tayo nga gagayem ken kakabsat ket talagang siguraduhin tayo aya DJ before nga i-commit tayo DJ self tayo ka talagang siguraduhin tayo 100% nga fully commitment ken ni God nga awan ko man iti duadwa na no di talagang ipaay tayo nga talaga DJ biag tayo kanya na ket DJ point 2 na gagayem ket nagbalin tayo nga anak iti Dios ket kas makita tayo digiti iti character ni may isang anak iti Dios ket katalagang kasapulan na agistan fear nga talaga no kitkitan tayo ket digiti biag iti may isang biag iti may isang Christian ket talagang makita tayo nga talaga di positive iti may isang agububay kini God no makita tayo nga talaga whatsoever the test iti pinagbiag na ket iso na ket nag-stand firm for the Lord. Ket makita ijay nga kas may isang anak iti Dios nga talaga nga ipakita nga iti padatay nga tao iti may isang karakter na. Ket iti may katlo gagayem ket ni anak tayo manen iti spirit. So dati iti makita dati pudno nga karakter iti may isang born again nga ibagbaga tayo nga talaga nga makita met nga ibiyak tayo DJ na spiritual nga pinagbiag nga babaen met lang nga babaen digiti nga ited ni God kanya tayo nga through DJ revelations niya nga kasapulan nga talaga nga ibiyak tayo. So overall nga applications tayo gagayem nga kas may isang anak iti Dios ket talagang DJ identity tayo nga di pinangawat tayo ket talagang nga ibiyak tayo nga mismo digiti nga sasauna. Kasi isumit nga talaga iti kasapulan nga iramit tayo nga no once nga digiti inawat tayo isunang ket talagang hantay nga dapat nga talikudan isunan. No digit di buo di puso tayo nga agsirabi kanya na. Ket DJ lang bro. Yes, thank you so much Brother Jay kanti impaay mo kanyaming application. Babaen ka deti nga topic review tayo. Tatan nga kabsat intay men nga rod dinggen iti ebanghelyo nga idanon kanya tayo ni Sister Janet. Wagak nga rod ni Sister Janet ta idanon na deti nga ebanghelyo. Sister Janet or Ate Janet. Awen na ya, kata title tayo aming kat Receiving Christ in Your Life. Kati key verse tayo, John 1:12, kung nanat sa, you have to also receive Him, those who believe in His name, He gave the right to become children of God. So ang tanong, paano tayo, kasano tayo nga rod, agkaroon tayo ti relasyon, ako na di topic
point number 1 tate ket simret ka iti ayat-ayat iti relasyon. So kasano tingar dagkaroon iti relasyon ken ti Dios, kasano tingar da makasrek iti relasyon tayo ken kuana. May sat kadarami den tayo nga iti takakawin kabsat, ti ket mga ni God ket hanteng adaan ta iti repentance, dumawat ta iti pamakawan ken kuana ta tun una na aming ket ti rason no apay nga nayadayo ta iti relasyon ken ni Apo Dios ket basol. So kailangan tayo nga rod nga adaywan deto nga basol tapnon wenno adaywan ken i-push tayo nga umadayo kada tayo hantay nga hantay nga balikanen wenno sublanan iti makasalanan nga pinagbiag tayo. Tapnon no kastay ket deto nga relasyon ket makasrek tayo ket iti relasyon ta iti Dios. Tapnon mi isubli di dati nga relasyon ta iti Dios nga naperdi. Ta deto it nga minti kayat ni Dios nga unana nga purpose na kat magkaroon ta iti relasyon ken kuana nga tumpalbiag nga ayat nga relasyon ken kuana. So babaen ti inte nga rod panang waksi wenno panang nya dayo kada tayo pinanglaksit iti pinagaramid iti hanga na pintas wenno ti kinatakes nga pinagaramid adaan tayo nga rod iti karapatan na kunana iti point 2 nga babaen nga anak babaen agbalin tayo nga anak iti nga anak iti Dios nga rod madanta iti karapatan when agbalin tayo nga anak iti Dios. So deto nga rod iti promise ni God to tayo ket patuloy tayo nga rod na makirelasyon ken kuana. Hantay nga sublanan nen iti naperdi digiti relasyon digiti aramid tayo nga ninlubungan no diket patuloy tayo nga rod na aramiden iti kayat ti Dios babaen iti pagkirelasyon ken kuana iti kasta ket maawat tayo deto nga promise na agbalin nga anak iti Dios. So nga rod kagayem kakabsat halang ip nagpatingga ijay nga maawat tayo no adaywan tayo digiti nga inlubungan nga aramid tayo madaan tayo iti Espiritu Santo. Halang Espiritu Santo biyag nga agnanayon iti kayat na nga rod kakabsat ken gagayem. Isu nga rod gagayem awisen kay nga rod tatta nga untay agdawat iti pamakawan deto iti maysa nga aramid iti pudno nga nangawat ken Jesucristo tadaan iti napudno panangawat agbabawi. Ti ente agdawat iti pamakawan nga genuine nga dawat a pamakawan. So nga gagayem wisen kay nga rod ente nga rod masidek ken ni Apo Dios sa dumawat iti pamakawan ken kuana tapnon ikasakit deto nga relasyon nga adatay nga maawat tayo ket maadaan tayo. Ken adaan tayo met iti nagan when identity nga kas anak iti Dios. Ken madaan Espiritu Santo agbibiyag nga ni Espirituan ako na ni Brad J. Tatay. So nga rod gagayem kay nga rod awisen tayong nga tagkararag ta dumawat tay nga rod iti pamakawan ken Jesucristo kadagiti nga naaramidan tayo. Let's pray. O Diyos Ama anay langitan madaydayaw itinagan mo agyamanak ken ka kadigitoy nga naindaklan nga sasaom nga enak nang gigamti deto nga kanito. Ket agyamanak tingka pinangisubli iti relasyon ko ken ka. Kapu tingka pinakawan kadigiti amin nga nagbasulak. Ta aminek kesyak ket managbasol. Ket addeto yak nga sisipasnek nga may umawawat ken Jesucristo nga anak mo nga Diyos ko ken manangisalakan ko. Ket agmamati ken kuana nga isuna ket anak mo natay gapu kadagiti basbasol ko ket nagungar ni mikatlong aldaw. Kastamet agyamanak ti Espiritu Santo nga impaay mo kanyak tingka panangited kenyak babaen tindak panangawat ken Jesucristo nga Diyos ko ken manangisalakan ko iti biag ko. Agyamanak nga ket dawatek amin digitoy itinagan ni Jesucristo nga apo mi. Amen. So gagayem agyamanak ket mamatiak nga ni Jesucristo ket managayat
ket tadaan tayo iti relasyon kenkwana no talaga awaten tayo isuna nga Diyos tayo ket manangisalakan tayo akas kunana ita key verse tayo nga John 1:12. Yes, thank you so much, Sister Janet. Ate Janet, iti pinangidanon mo kanyami iti ebanghelyo iti Dios. Ket detang kakabsat iti naglipasan or paglipasan dating aramid. But before tayo nga closing prayer or closing prayer rather, I will kahit ko mang i-remind kanya yung iti schedules nga paspasama iti ministry tayo. And muna dati lifeline iti every Wednesday 6:15 PM. So adan to manin lifeline tayo to nabigat, yeah. So baro manin topiko. And after that, every Thursday to Tuesday, at the dati lifeline topic review tayo. So dati nakatune in kita tanga rabi. And of course, adapay DIPF per Saturday of the month. So pag may isa kayo kakabsat ka ditoy. And Freedom in Christ every last Saturday of the month. Kita tisumaro ng EGR tayo kita no July 30, 2022. And of course, our Sunday worship service every time is 8:30 a.m. At the face-to-face kamang angay di second floor, di CAP building, and at dapat no ka-live via Facebook page and YouTube. And our Pisol class, so every Sunday, dito no kakabsat, pero let's wait for the continuation of this class. And of course, our Thanksgiving, mark your calendar. This would be happen on July 24, 2022. So, kapsat ko, di kita schedule tayo di kita schedule nga mapaspasamak iti ministry tayo. Okay, so awisik nga rolling kakabsat nga ang closing prayer ket awisik ni Sister Jeanette, Sister Jean. I-lead na tayo iti closing prayer. Sister Jean? Ayan. Agdumog tayo ngayon gigayam ken kakabsat lipesan tayo met dating aramid babaen iti kararag. Agyaman kami Father God kadati nga inted mo nga aldaw nga nakapag-share kami manen dagiti revelation mo kada kami ket italek mi apo detoy biag mi ken ka akas anak mo ito'y daga nga nangawat ken ka nga si bubuo nga addaan kami iti intimate relationship ken ka Lord ket agtultuloy kami nga aggrow pay babaen iti panaglead iti Holy Spirit kenyami Apo Lord ket agyamyaman kami Apo kadigiti nagdengeg kaditi nga topic review ket sapay lakma Apo Lord nga agtultuloy damit nga agdengeg ken kararag mi Apo nga isu damit ket aggrow damit ken ka babaen ka deti pinagbuybuyada ket deti ti dawat ken kararag mi babaen ti naganti anak mo ni Jesus. Amen. Amen. Kakabsat, praise the Lord. Kahit dito nga rin kakabsat, ikinagbipasan, dito yung topic review tayo. Kahit dito yung maling kakabsat, dito yung nakadua tayo tatang rabi, ni Kuya Jay, ni Ate Janet, ken ni Ading Mayan. So, see you again for the next topic review. And tuloy ko makakabsat nga subaybayan ta kami. Okay, so good night everyone. Say good night mga kapatid. Good night. God bless everyone. Thank you. God bless you. Peace and grace be with you. Bye. Yan.